Reverend Bawi Tlung Zazawna Lai amah hi a si i LEK BK i General Secretary a kan ṭuanpiakmi kan pa a si. Amah hi mission rian ṭuannak ah Manipur ram zongah missionary a rak ṭuan i tuchun ah khan kan pi kan nu a simi a darling he an i tonnak na darling he zeitindah na na theih ka ti le kan um lawng ah ka hmuh ti mission rian a ṭuannak a lam kip in Bawipa nih thlua a chuah i a hmanmi kan pa a si i tampi kha chim a hau lo. A konglam a sining cu kanmah nih tlamtling in kan thei thlu khawh lomi chungah amah nih tampi in a ṭha a ti ning in a van kan chim a van kan theihter te lai i kum thong hnih le kum 20 kum hnih CBC USA civuipi Dallas zongah khan CBC USA nih an rak sawmmi kan pa a si. Tutan zongah CBC USA Biennial civuipi ah LEK BK kan pa kan GS a simi sawmnak in tutan a rak tlawnmi a si. Kan Khrihfabu ah hiti bantuk tein ICBM Mission Sunday he i tong in amah hrimhrim nih thawngṭha chim ding a kan timhpiakmi cungah kan i lawm. Amah hi Pathian nih thluachuah a pek. Fanu pahnih le fapa pahnih amah nih a hrinmi pali a ngeih hna. Sihmanhsehlaw Bawipa nih fapa pakhat zoh dingmi a pek ṭhan kan ti ko lai cu. Fapa pathum le fanu pahnih a ngeih hna i a fanu le a fapa le hna zong ahohmanh in chuakmi an um rih lo. Sianginn an kai i BA a kai in sianginn a cawng cuahmah mi le a dihmi zong fa upa cem Marilyn hi kum 20 le kum riat hrawng a si. Amah zong a sianginn a dih ve. A duhmi nih cun Marilyn pa ti zong in ti khawh a si. Nikum ah Europe zongah kan tlawng hna i kan i tel hna. Tuchun hi kan nih keimah pumpak ka ca lebang ahcun a voi thumnak kan i ton a si i a sunglawi khun kan miphun a kan dirkamh i kan miphun caah ka lai hawi tiin umnak i dang hmanh sehlaw thlacamnak in a thinlung a ruahnak in miphun a dirkamh i thluachuah a kan halpiakmi kan pa a si caah tuchun caan ah kan sin te ah caan a kan hmanpiak tikah hin GCBC mi van ṭha kan si. Bawipa nih a hmurka a leidang hmang seh. Bawipa nih lunun ngandamnak nun khuasaunak pe ko seh. Bawipa nih a sunparnak ding caah tam chin hmang ko seh ti te kha a rannak te he van chim ta ka van duh. Tampi kan alawm. Kan thawng ṭha chimtu sawmnak ding caah thang taktak in pei-bengnak he van sawm ta ko rih hna usih. Bawipa nih chuan pe ko seh kan lawm. Kan in tong i cun Rome ah khan kan in tong. Rome ah khan Vatican City kalnak zong kha amah nih hin kan tuak piak i cun Vatican City khan amah thawng in ka va lut ve si. Roman Catholic ah ka va in pe ve deng si kha. Ticun Pathian thawngin ramdang dang hi ka kal i solfa thiam zong ka si lo, hlasak thiam zong ka si lo. Asinain hlarem bu kan Khrihfa nih ramdang ah a thlah tikah hin a hruaitu ah hin pakhat a hruaitu hi ka si peng. 2004 i Hong Kong Mang Bik Sang Cem ti hna, Pipu Lennak kan Lairam ti hna kha mah kha kanmah ni kan si. Halkha ka va kal lio hin ka pu hi cu ka hmuh balmi an si an ti le mah cu a si lai lo. Halkha hi tuni ka voikhat kalnak hong ratnak a si ka ti le Zeilo sila Hong Kong kan kalnak ah video film kha nan ka hmu sila ka ti le eh si a ti le nan nih zong hi mah khan nan van ruat ta cun in ka hmanthlak zong kha um ve. Mah kha hruaitu kha ka si i Cun Lawngtlai hi a hmu balmi hi nan um pah ka zum le Lawngtlai um balmi maw a hmu hrimhrim na kha nan kut van thlir te mu mi zeizat kan um la eh a lawm um Lawngtlai khua tampi kan um ve hi. a lawm um ngai. Ticun ne kha caan tampi a kal liam cang i tu hin report hna kan pek lai i cun cu hnu cun thawngṭha chimnak ah khan kan lut lai i kan nih Lawngtlai lei hi Tulio tu buainak ruangah hin refugee pawl hna kan zohkhenhnak hi a um le mah hihi kan kalnak ah hin Khrihfa pawl nih hin theih khan duh le cu ruangah cun khalei kha report tlawm kan pek lai i cu Tikhan mah khi khi a lai ah inn nan hmuhmi khi kan zungpi si ve. Lairam Jesuh Krista Baptist Kawhhran zungpi si i Lawngtlai caan Maria um i mah khin ni A rianṭuan hi mi 54 hrawng kan um nichiar in. Cun department dang hi social mission department hi mi 20 hrawng hi kaa dang an um i cun hospital a ṭuanmi hi mi 108 an um i tiang khan sianginn a ṭuanmi zong kan assembly hnuai ah hin mi 400 cuang deuh kha missionary he rianṭuantu kan um ve si. Ticun e Lawngtlai ah nan hong rat ahcun mah khi khi kan zung ti kha LEKBK zung lawng si loin hika CBCUSA he i pehtlaih kan si ruangah khan nan nih zung zong a si ve i nan herh maw zei maw thil a um ahcun hong lut ulaw ticun theih dan dan ah kan bawm zel la cu. Ticun mah khi Lawngtlai a cunglei i hmanthlak a si i mah khi cu kan kaltak la. Mah hi ralzaam khi chaklei i a buai a hramka te kan buainak kha a si. Khi blanket peknak khi nan hmu te. Blanket hna zeimaw an thil herh khi kan pek le mah khin blanket khi ka va pek i zung kan ṭin cang. Cun kan mino pawl zong an ṭin a bawm ding dang khan um lo le rianrang deuh ah an facang an rawl ding va pek a herh. Cun an i puan zong pek a herh. Mah khakha kan kanmah nih kan chungkhar a kan kolmi puan hna thil tete kha kan va pek i mah ka peknak ah khin COVID positive kha mi paruk an um. Anmah nih thawk cun COVID kha ka kai ve i kan in thleng si ding. Kei nih blanket kan pek, an nih COVID khan kan pek le. Mah kha zung sizung ah khan thlakhat ka um i ka thi ve deng le Pathian a ṭha le ka thi loin tihin nihin tiangin Pathian rian ṭuan kho in ka um ve. Mah khi khi a hram kan thawknak kha si ruangah kan von langhter si. Ticun mah khi cu student hostel Chin mi ca kan tuahmi si i kan hmuh bantukin pastor fellowship he kan tuahmi a si. Khi CBC USA ZS le a hawile hna refugee camp an tluahnak si i mah hi zeilo college sang i biakinn si i tu ka hung kalnak ka hung kal ka te khan ka hung rat ka te ah cyclone kha a hrang i thli le ruah tampi a chaklei kha a hnawl i biakinn chungah khin leivui khi an lut i asinain tu khin cun kan thianh cang le pumnak kan hman cang i cun mah hi an biakinn hna zeilo pastor hna he te kan lantir hi an khua tete khi kan von chim zongah thingkah lei si i anmah kan lanter duhnak cu ralzaam pawl hna hi ti le rawl lawng si loin thlarau lei zong hi bawm an herh le anmah chungah hin pastor an um ve i pastor hna kha pastor kan bawmnak zong a si. Cun pastor nih an ni ralzaam hna kha thawngṭha khan an cawm ve le an enkawl. Mah khakha pastor pakua hi ralzaam camp a rianṭuan ding hin kan lakpiak i ticun laksawng kan pek i lakkhah hi kan pek kho lo le tu ordain si lomi pastor hi India rupee 8000 kan pek i ordain khi 10,000 kan pek i mah khakha pastor hna an in pumnak kan von lanter duhnak ruang kha si. Chanhu kem si. Cun mah zong khi an in pumnak le pastor te kan si ṭhiamṭhiam i mah hihi trade center kan ti i Lawngtlai kam ah khin a um i khi a lai building main building nganpi khi mah khi khi cozah nih trade center i a tuahmi a si. Vanṭhat ah an hman rih lo le ticun refugee an rak luh ah khan umnak hmunhma kha um lo ruangah kan hal i takhin mi 260 kha an um i ticun khuadang le an si cun chungkhar dangdang kha an si i common mess kha cu a har tuk le cu ruangah cun a kiangkam ah khin inn an sa i tikhin khua an sa ve si. Lawngtlai nan kal nan hon rat ahcun Lawngtlai kam te ah Chanmari area um si. Mah hi Saikah lei si. Saikah hian in chungkhar 40 an um i Saikah ah hin cun tu pastor khan Saikah le zeilo Paithar khua ralzaam a zohkhenh si. Mah hihi cun Lungzarh ṭum si. Lungzarh ṭum ah hin mah camp ah hin Thantlang lei le Matu lei Matupi lei kha inn inn pali hrawng kan sa i mah cun inn pali kan ti cu inn sau deuh kha tikhan kan sak piak i chungkhar 20 an um i khuan saknak si. Cun chaklei lawng si lo khan Bangladesh pawl zong an buainak kha nan theih ka zum i nan theih cio maw Bangladesh buainak kha? Bangladesh hi tu bawm hna an umnak hi Lawngtlai bawi ram a si cu. Kan Pu Lian Kul te Lawngtlai bawi ram si i Cox's Bazar tiang khuan Lawngtlai bawi ram si. British cozah nih kannih Laimi hna kha Chinmi hna kha an kan ṭhen tikah khan annih Bangladesh an um, cheukhat India kan um, cheukhat Myanmar ah nan um. Mah kha a si i ticun khika hmun an umnak ah khin hnam dang he an um ci i District Council ah zohkhenh an si. District Council an zohkhenhnak kha zeitin kan chim la an duh khop lo le state khan halh ve. An halh ka ah khan cun cozah zong khan an halhnak kha a cohlang i ṭha tein bia an in ruah i asinain Chakma pawl Chakma hna kha lih an chim i kan unau Bawm te hi zeilo ISIS anmah nih sinah hin an um an ti le mah ruangah khan buainak khan ngei i ticun sipai pawl nih khan nikum last year Good Friday tu bantuk hin an in pum an pum lio khan an va kap i mi zeimawzat kha biakinn thawk khan Mizoram an run zam si cu anmah nih in lut lo khan tichuan cheukhat cun mah nih inn zong an tlan. Slipper slipper kha phinat kan ti mak kha phinat zong kha a khing khat lawng a khing khat cu a dik maw a lehlam lehlam um lo ti bantuk khan an ran zam i ram hnuai ah ni ni nga ni ruk ram hnuai khan ti khan an um i an rak zam i tichun mah cu April hrawng kha si. Ti khan an um i Bangladesh pawl cu an ṭhat venak cu foreign in bawmtu khan um lo nain a rian kan ṭuan la an ti i thingtlang ah khan an um le Bangladesh ramri Mizoram khua khan um i chaklei hna kha cu Lawngtlai kam ah khan an um i rianṭuannak cu kuli mi tangah mi innsaknak vai hlawhfa kha si. Cun Lawngtlai ram chungah enge tumbu kha engte kan ti kha hnah cang hnah a lum kan timi ma kha tiang vel zawrh le mau sa mau zawrh kha si. Annih cu hreitlung le cem kan pe u law kan in chawng kho lan ti le hreitlung le cem kan cawk piak i lo an fa te te khan an um. December ah khan peace talk khan neih le kha ruang khan a kir pawl an um. Ticun tu April ah khan an buai ṭhan le tu khin an buai ngai. Pastor zong an tlaih ve. Tin pa hrimhrim hi khualai zong an kal ngam lo. Pa an hmuh cu an tlaih. Police nih thawng an thlak sipai nih ti khan an um. Ticun tunai ka hung tlunka te khan mi 180 hrawng an a tlung thar an um an ti le anmah nih caah khan kan Khrihfa nih ihpuan hna thleng le bel ti hna kha khuhriang ti hna kha Khrihfa nih kan an pek i ticun truck pahnih hen kan kuat i kilometer 100 le 200 deng sila an umnak cu kannih cu lam a ṭhat lo kha nan theih ciami si kha mah cu nikhat kal si mah cun kan naute nih an va peknak si i ticun Bangladesh i a hung kalmi hna hung rami hi khi nan hmuh bantukin pakhat khi pastor quarter a si i Vathuampui Bangladesh border lei deuh a si. Khi ngakchia te pahnih nan hmuh khi pastor nih an lucung i kut ngat i thla cam khi anmah nih khin zeng a si. An pa zong khi a tha cak lo. Mah a duhduh ah ṭhawng mi ṭhawng mi derte a si. Mi a fate pahnih zong khi Bangladesh in a phur i tikhin a rak zampi an si cu. Kal ve kho lo kha an si. Tikhin an zaang an fah ngai. Bangladesh pawl zong hi hika kan rat hnu hin Bawm kan unau hna hodah an um ti kha tu CBC USA khan kan in hmu le e nan nih zong hi i funtomnak zeimaw nan siam i Bangladesh bawm nan unau te an thawngpang nan theih i bawm dan nan ngaihtuah la a herh ti zong kha kan chim le mah kha ka Bangladesh kong kha bawmtu ṭhan nei lo ruangah khan sau deuh ka van chim si. Ticun Khumi pawl hi tunai i Rakhine pawl nih Paletwa hrawng an an in tuknak ruang khan tunai hin Khumi hi an rak zaam ve i Khumi pawl hi 1500 deng an rak lut cang. Mah khikhi an herhmi thil tete kan peknak si i cun Annih cu bawinu va kam ah khan a hlan i Mizoram a lut ciami zong an um le anmah nih kiang ah khan an um ve i tikhin an herhmi tete khi kan pek i tuhin Myanmar ah kan missionary kha Buti tong a um hna, Paletwa a um hna, Sitri a um hna kha khuasak khawh a si lo tu cun cu ruangah cun hong chuak u kan ti le an rak chuak i anmah nih sinah hin zeilo ah kaki chuah le mawngbu chuah le zoca chuah anmah nih khua khan kan missionary kha kanmah Mizoram lei Mizoram thok i va kalmi kha tuhin missionary rian ṭuan in an um a khumi pawl hna kha an zohkhenh si. Ticun Mah hi Lawngtlai khuachung ah ralzaam pawl an si i zeilo Thantlang lei annih hi cu Thantlang Halkha lei hi cu innhlang deuh hin an um i kem a um hi cu tlawmte an si. Lawngtlai khuachung hin council veng council sang kem ah khan an um i tikhin Pathian nih chun hnu lam ah hin pumnak kan ngei ve. Mah khi khi kan sizung a si. Khi a rangmi khi atu kan hman lio si i khum 60 a um. Cun mah hin doctor hi pasarih an um i mi at khomi surgeon kan ti le medicine specialist pakhat, chuan MBBS pali, chuan dental surgeon pakhat an um. Chuan chaklei in nu lei thiammi gynecologist Dr. Bawi Cin Ṭial a um i amah he pariat an si. Doctor pariat nih rian an ṭuan i mah khikhi ral an in tuk i hliam an nei an um zongah khan an rak lut i tikhan cun ralzaam pawl hna an rak lut. Mah khakha paisa an ngei lo, asinain kan Khrihfa he tikhan kan ṭang i kan theih dan dan cun mihar hna kha kan bawmh i kan zohkhenhnak si i cun a building a pahnihnak khi tu kan tuah lio si i India puaisa cun ting 600 si. Ting 600 cu kan theihthiam la te nuai 600 si. Mah khi August thla hin kan dih lai kan ti i August thla khin luh kan tim i cun a pin deuh ah khin a cung hmete a rak langmi khi mah building khi dot hnih ti ding si cu, dot khat si. Ground floor le a cung dot khat kha si. A cungah khan doctor pahnih, family pahnih an khua an sa i Doctor Boy Chin Tial le Doctor Freddy te family pahnih an um i a tangah CT scan kha kan chiah. CT scan kan chiah i khi nan hmu lai i medical staff hna Dr. Boy Cin Ṭial cu khi an pa he kan pathum in mah an kan thlak ṭi i a lai ah ka dirnak ka orlei mi khi Bawi Cin Ṭial cu si i an pa khi biak a si i mah kan hnung mi khi truck a si. Mah khin enge ral an in tuk i an kap i pa pahnih kha an mal an mal malpui kan ti maw, mah hi an hliam an tuar. Mah kha kha an rak phur i kan sizung ah khan an lut i ticun a ruh lei kha a poi deuh ruangah khan first aid kha ṭha tein doctor nih an pek i ticun Aizawl lei an kalpi si. Mah khi CNA camera an in tuknak ah hliam an rak phurhnak si i khi ka dirnak khi pastor pa khi a min kha ka philh cang le kan theih lo van kawl ngaihnak zong kha kan hre lo i mah khi a van a chia i thawknak lei kha a ṭhat lo ruangah a thi ve si. Keimah kha sizung in COVID in ka chuah cia si. Zung ka kai ve la ka ti le tikhin ka in ṭam le ticun hei holh an thiam lo ruang kan naute holh an thiam lo ruang khan chaklei in pastor an rak phur i kan i chawn kho lo an ti. Kan ni Lawngtlai hi Lai kan in ti nain Lai kan sinak kan theih zong hi a naite si rih cu. An holh zong holh holh Lai holh zong hi kan holh ah kan ruat lo si cu. Mah kha si ruangah khan a holh thiam lomi kan tam. Keimah zong hi ka holhnak hi kum hnih kum thum lawng si holh kho lomi kha ka si ve. Mah cu kan naute nih khan kan in chawn kho lo, hong kai zok an ti le zung kal loin ka va kal i ticun kan i chawn i tihan cibai zong kan in puk hna, cibai kha kan pek i thil umning kha kan chawnh i cun ka kal tak i ka kal hnu ah khan amah khan te si COVID positive cu rak si i mah cu nurse pawl nih khan telephone khan an kan call le ka pu pastor pa kha thlacam lawng si lo khan a taksa zong kha nan khoih maw, cibai nan in buk maw an ti le cibai kan in buk ka ti cun ke kha quarantine a lut ding kha ka si. Quarantine a ka luh cun thil kha buai ding a si ruangah khan lih kha ka chim e. Zeihmanh kan ti lo, thla ka cam le kan i tawng lo ka ti le a cuti si cen an ti le an van a ṭha i zeitin man khan ka um lo le. Cun ka chim duhmi pakhat cu khi nau te nausen pathum kan hmuh mu. Mah khi khi ralzaam nu nih triplex tu nai te ah a neihmi si. Dr. Boy Chin Ṭial nih khin a pum kha at le nau pathum khi an rak chuak. Tunai te khan mah kha si. Cun a pinah um khi CT scan cu si. CT scan kha CBCUSA nan nih Krifa zong nan ṭang ka ti. Cun kan cozah zong nih khan CT scan kha kan zeilo ah khan an kan pek le bawmhnak kha kan pek ve le ticun May nikhat ah khan ka zeilo kha a um lo zok kha si maw? May nikhat ah khan Reverend Dr. Ceu Lian Thang nih khan Pathian sinah apnak kha a ngei i asinain a hmannak nawl kha kan ngei lo. India cozah khan kan hal i a cawknak nawl an kan pek ah khan hman khawh sila kan ti le mah cu hman kan tim le hman khawh si lo. Mah kha cu a cawknak lawnglawng a si an ti cu. A hmannak ding khan permission kha kan va hal ṭhan i tu June thla ah khan a rak phan i ticun June ni 11 ah khan a hmannak hram kha an thok cang. Case pathum khan um i pathum i pakhat cu ralzaam ngakchia si. Ralzaam ngakchia kha thingkung ṭang khan a tla i a lu kha a saw a lu hliam. A lu hliam tikah khan a thluak ah khan thi a um. Mah ruangah khan zeilo thluak a thi um cun harnak phunphun an nei kha holh lei siseh mu taksa chetna zei a si zong khan thil buainak phunphun khan ngei i kan doctor khi zeilo CT scan kamte dirmi hi Dr. Zo Nun Sang si. Amah khi surgeon ṭha ngai si cu. Lu lei zong kha ti kho. Tikhan an kan phone le kei kha hika hin ka um cang Dallas ah hin. Nihin ah CT scan kha kan hmang i case pathum kan ngei i pakhat hna hi a thluak ah thil a um i mah hihi kan at kho lo. A poi ngai. CT scan hi cu a zohkhenhnak lam si loin an zawtnak hmuhnak lawng a si i an rak ti le cuti si cun ka ti Pu Fel he bia kan ruah i Pu Ṭial Lian sinah khan kan chim i a set cawk a herh a si cu ti le Dallas hrawng i Pastor Fellowship nih khan kan cawkpiak lan ti i Khrihfa kip ah khan 300 nan Khrihfa zong khan halh ve ka zum. Ticun dollar 3500 ma kha kan a tlin ahcun ma khan kan cawk lai i kha bantuk thluak i thirolh hna an um ah khan a lakchuahnak a atnak kong a set kha kan cawk lai i ticun tu bantuk buainak kha cu kan ngei lai lo le mah ngakchia kha si si a dam khawh lo cun Aizawl ah kalpi a herh lai an ti i CT scan kha thil biapi ngai a si nain a hmuh zeilo a damnak ding ah khan amah lawnglawng khen cun ti kho lo le tikhin a natnak hmutu kha a si. Ticun mah kha CT scan kong kha si kan lawm taktak si. Kanmah Lawngtlai lei lawng si loin Siaha Lunglei hna tin chaklei Myanmar zong tukin nan theih bantukin Thantlang i Mizoram lam khi cu ram khi a free le ralmuang le khi kan zohkhen khawh lomi kha Lawngtlai lei hin an hung ra i tikhin kan sizung kha ṭha tein kan kalpi. Bangladesh lei an si zongah ti kha siseh cun mah kha kan sizung kong a si i cun thil dangdang rianṭuannak hi kan ngeih i kan Khrihfa nih hin Sianginn zong kan ngei, science cawnnak kan ti i a ruang cu district dang ah hin science cawnnak hi an ngei dih. Kan nih hi kan ngei ve lo. Cu ruang cun kan nih Lai Lawngtlai district i ummi hna hi technical mi hi an um lo. An tlawm tuk. Doctor zong hi tlawmte an si. Cun engineering lei zong hi kan har. Kha ruangah khan science cawnnak hi kan ngeih herh kan ti. Cun mission rian hi kan Khrihfa nih hi mission rian hi kan Khrihfa a dir thok i mission rian thawngṭha chimnak ramhmui lam ah thawngṭha chim hi a biapi cem ah a ngeihmi si. A dir hmasat ah khan Myanmar ah Matupi lei khi thawngṭha an ngei rih lomi khan um. Cun khuathlang ah Miria pawl an ti i mah lam ah cun missionary kha an thlah i Pakuku zel tiang khan kan missionary kha thawng an tla i zel Pakuku thawng ah khan pakhat A min cu ka van philh cu amah zong kha Myanmar ram ah khan thi si. Mah kha thawngṭha kan chimnak si. Cun India ram chung siseh foreign ah hin Africa kan ngei i Cambodia zong khan kan ngei i sinain Cambodia kha dollar ah rong dollar ah rianṭuan hi kan Khrihfa caah cun har tuk le Cambodia kan missionary hna cu Lawngtlai kan auh i kan withdraw cang i China hin pakhat kan ngei rih i Africa lei cun tun hin CRC he ṭangṭi in Africa kal ding tlangval pakhat hi Shillong ah missionary training in a um. Ma kha se cun kan Khrihfa nih hin missionary hi tun hin 190 kanmah lei kalmi he a ram chungmi he mission rianṭuan hi kan ngei i India ram chungah Odisha, West Bengal, Assam le Manipur ah hin rianṭuannak mission rianṭuannak kan ngei i home mission kan ti i kan Lawngtlai kam ah khin phun hnih cangkang lo deuh khi an um i Bru le Chakma. Chakma phun cu Buddhist an si. Anmah nih Chakma pawl nih cun nu le pa hna cun Kannih cu Christian kan si kherkher a herh lo. Kan fate hna i cawnter u law Christian ah siam u law a poi lo an ti le a ṭhat cu kan ti i tikhin sianginn kan tuahpiak i Buddhist kha Khrihfa an luh khawhnak kha kan ngaih tuah i nu le pa zong Khrihfa lutmi zong an um. Mah kha kan rianṭuannak a tawinak in siseh, kha ngakchia pawl kha kannih hi ngakchia hi kan ngei ve. Kan ngakchia pawl hi kan ṭhathnempi ngai. Ngakchia i kannih cu Sunday school lawng si loin zarhpi zing kar ah hin ngakchia pumnak kan ngei. Anmah nih tein an pum i thawngṭha kha Bible kha verse memory verse hna hla hna an cawng i tikhan an kalpi i mah khi khi ṭhahnem ngai. Kan pastor lak ah zong hin an ngakchia ti KNP kan ti i KNP kalmi Sunday school a ṭhanglenmi hna khi cu an rianṭuannak zong khen ai dang. Mah ngakchia pawl hi Khrihfa hin hlamchia deuh hi an si tawn le hlamchia lo dingah nihin ah hin tlawmpal kha ka von chim duh si. Hmailei ah Khrihfa kalpi tu ding kha an si ti kha siseh mah khi cu kan awp rih lai. Ticun kha kan caan khi a kal tam pah ngai i sinain thawngṭha tlawmpal cu kan chim rih lai. Genesis Pathian tinmi ti kan chim lai i Genesis dal 45 ah khan Genesis dal 45 Phek kan Lai ka Bible an phek 51 na si i dal 45 caang 7 kha kan rel lai. Caang 7 le caang 8 kha siseh. Vawlei cungah hin tefa nan ngeih nakhnga le nanmah cu nan dihlak in nan nundam nakhnga le a nungmi bu nganpi nan si nakhnga caah Pathian nih nan hmai i a rak ka kalter hi a si. Cucaah cun hika i a rak ka kaltertu ngaingai hi nanmah nan si lo, Pathian a si. Kan chiar law lawng ah Faro caah pa bantuk ah ka ser i a ram vialte cu keimah nih ka zohkhenh dih i Izipt ram vialte cu ka uk dih. Mah hi Josef nih a u le nau sinah a chimmi si. A u le nau Josef kong kha mah hi kan ngakchiat lio ah kan nu kan pa nih an chim ciomi si i kan theih cio ka zum. Ticun mah Josef thawngpang thawk hi thawngṭha ka von chim duh le biatlang tar ah ka von thimmi cu Pathian tinmi ti kha a si. Pathian tinmi. Pathian nih hin ruang um lo le tinmi ngei lo hen zeihmanh nih a tuah lo ti hi kan ruahnak a um seh ka duh. Asinain a tinmi a tlamtlinnak dingah hin kannih mihring nih hin kan theihthiam lo tawn hi a um le cun kan theihhngalh ding ka duh cu Pathian nih a tinmi a tlamtlinnak dingah cun ahohmanh hi engte a ui lo. Eng ui lo cu ui lo ni mem kan holh len a ui lo. Aho paoh hi a fapa Jesuh zong kha pakhat lawng fa ngei ca pakhat a ngei i a tinmi a tlamtlinnak dingah cun a ca zong kha siseh a ti top mi si. Pathian nih a tinmi a tlamtlinnak dingah cun ui a nei lo. Poisak poh a nei lo. Ti kha kan ruatnak a um seh ka duhmi pakhat cu si. Ticun Joseph cu Jakob fapa kha a si ti kha kan theih i Jakob fa 12 lak i a pa nih a dawt ngaimi kha a si i a upat lei i fa si ruangah khan a dawt tuk i a u ten u le nau hna rianṭuannak zong khan kal kha siang lo. Ama nupi Rakil lak i a fa kha si. Rachel kan ti maw? Nannih cu Mirang holh hin nan hman deuh le kannih Mizo holh Rakil kan ti le. Mah kha si i kha bantuk i a dawtmi kha si ruangah khan rian zong a ṭuanter lo. A pa sinah um tawnmi a si. Ticun mang a nei i a mumang ah a mang ah cun kha a mumang ah khan in mumang pahnih a neih thu neih kha kan theih i faphal a neih i faphal hleikhat nih cibai an buk hna ni le thla nih hleikhat nih cibai an buk hna kha a chim kha kan theih i mah a mang ruangah khan le a pa nih a dawt ruangah khan a u le naute nih khan an hngar tuk le an it sik le kha ruang khan an u a u te thawngpang theih dingah a pa nih va kal law na u te hna kha va zoh law zei an lawh va theih law a ti a kalternak ah khan u le nau nih khan an tlaih i tikhan tihor ah an thlak i cun a hnu ah khan a thih lonak ding ah khan in Ishmael khualtlawngmi sinah khan an zur a si. Ticun Ishmael khualtlawngmi nih cun an kalpi Izipt ram ah khan an luhpi i Izipt ram ah cun Potifar Faro bawi Potifar nih khan a cawk i ticun Potifar inn ah khan a um. Joseph nun ah thil biapi ngai cu a sinah Pathian a um ti hi si. Joseph sinah khan Pathian a um ruangah khan Potifar sungkua kha chungkhar hna kha thluachuah an si. Kha ngakchia hna kha nan theih ding nan hngalh ding ka duhmi cu Pathian he kan umṭi hi thil biapi ngai si. Kan nun a tlamtlinnak le thluachuah kan hmuhnak dingah hin Pathian he kan umṭi poimah. Pathian he umṭimi cu Joseph Zak bang kha le Pathian he umṭi an si ruangah khan amah lawng khan thluachuah cang lo. A umnak chungkhar zong khan thluachuah an cang. A umnak ram zong nih thluachuah an hmu. Pathian thluachuah an hmu. Cu pinah cun Pathian thluachuahmi a si ti an theih tikah khan a Pathian zong kha Izipt pawl zong khan an uar ve. Mah kha Pathian he umṭi a poimawhnak kha a si. Mah khakha ticun Joseph cu tikhan Potiphar inn ah khan a um i thlemnak zong kha tampi an um kha kan theih i thong zong ah a tla. Pathian tinhmi lam hi a fawi lo, harnak tampi a um. Asinain mah khakha Pathian nih anmah nih ṭhatnak le amah thangṭhatnak dingah a tuahmi zel a si. Thong zongah a tla. Asinain thong a tlaknak hmun a thok kha thong a tlak lo cun Faro he i theihhngalhnak ding kha um lo Joseph kha. Joseph kha thong ah a tla i ticun a thongtlaknak ah khan Faro uain petu le a chang petu a ei ding petu hna zong kha an tla ve. Annih khan mang an ngei. An mang a chimfiannak thawk khan Faro he an i theihhngalh si kha. Mah khakha thongtlak kha Pathian a tinmi a hlawhtlinnak, a tlamtlinnak ah thil pakhat kha, thil biapi ngai pakhat kha a si. Ticun a hnuah Faro zong nih mang a ngei i a mumang kha a theihthiam lo, a hngalh lo, a sullam a theih lo. A chimfiangmi a kawl le a hmu lo. A hnuah a thawngtlaknak i mang a chim pa nih khan Faro sinah khan a chim i ticun Joseph cu Faro nih a auh i a mang kha a sullam a hal i Joseph nih ṭha tein a chimpiak i ticun Joseph cu Nangmah bantuk minung an um lo, Pathian nih a umpi midang an um lo. Nangmah hin rian hi na na cohlan lai, na lak lai a ti i Izipt ram ah khan ṭam mangṭam a um lio ah khan Faraoh nih cun mangṭam manager ah khan facang hna thil zei thil zohkhenhtu ah khan ṭuanvo kha pekmi si. Tikhan Izipt ram lawng si loin an kiangkam Kanaan ram zongah khan mangṭam kha tlak ve i a u a pa te zong khan mangṭam kha an tuar ti kha. Ticun a pa Jakob nih khan in Izipt ram ah ei ding a um ti a theih tikah khan a fate kha Izipt ram ah facang cu dingin a thlah i ticun a u te he an in hmuh dan an in ton dan zong kha nan theih ciami si ruang khan kha kha ti khan a fawinak khan ka chim zel lai i khi caan khi tampi kal cang i kha bantuk khan Joseph le u le nau hna kha an in tong ti kha kan theih i ticun a u te nih khan an thei lo. Joseph nih cun a theihmi a si. Ticun a hnu deuh ah cun a u te sinah khan a in phuang i a in theihter i keimah hi nan zurhmi nan nau kha ka si. Asinain nan ka zorh ruangah hin sual i phaw hlah u. Hika Izipt ram ah a kalter tu hi nanmah nan si lo, Pathian a si te. A ruang cu chungkhar nan karhnak ding, te le fa nan neihnak ding, nan damnak dingah Pathian nih nan hmai ah a kaltermi ka si ti. Pathian khuakhannak mi nih an theihthiam ahcun harnak le thil an ton tuk i Pathian an thangṭhat. Joseph zong Pathian a thangṭhat si. Ticun an pa hna, a u le nau hna chungkhar hna kha Izipt ram ah khan mangṭam ah eidin eidin ding um lo na hmun ah khan tikhan hruai i ticun kha Pathian tinmi cu Pathian in a tinmi cu amah sunparnak siseh cu pinah cun Jakob pate pa fa kha an in hmuh i mangṭam ah khan nundamnak an hmuhnak si. Cun Izipt ram zong kha mangṭam ah khan an buai lo i ei ding an neih khawhnak ding ah khan nundamnak an ngeih khawhnak ding ah khan Joseph kha rianṭuan ding khan Pathian nih a kaltermi si. Pathian nih a thlahmi si. An u te an ruatnak ah cun kan naupa kha kan zuar a si, amah hi ti bantuk ruatnak khan nei. Mah kha a ruatnak a si cun phuba la la le kan nih hi kan kan that la ti zong kha ruatnak an ngei an ṭih. Asinain Joseph nih cun mah lam kha ruatnak nei lo. Hika hmun ah hin nanmah nih nih an kan kalter si lo. Pathian a ka kalter tirtu Pathian a si ti. Mah hihi kannih Chinmi Laimi hna zong hi kan sinak a si ve ti i kan ruatnak a um seh ka duh. Kan ruatnak ah cun Myanmar ram a buai i kan ram a ṭhat lo ruangah hika kan lut kan ti. A dik, a hmaan bak. Asinain mah kong kha Pathian nih kan lam ah a sermi si. A si ruang lut kan si. Pathian nih a kan bawmh lo ahcun hika ram ṭhatnak hmun ah hin kan lut kho lai lo. Pathian nih tinhmi a ngeih ruangah hin ram ṭhatnak hmun ah hin kan lut. Laimi Chinmi hna hi vulei hi zoh kan zoh ahcun ram rethei ah nan um lo. I Bangladesh ah ram rethei ah nan um lo. Ram rum, ram ṭhatnak lawng te hi kan luah. Hlan ah Mirang ram kan ti kha tu cun Lairam a si ve cang. Nan inn hmun nan cawkmi khi Mirang pa ta si lo. Nanmah nih ta si. Kanmah nih ta si. Tun cun USA Mirang ram kan ti khi USA hi Chin ram Lairam ti khawh si ve cang. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian nih. a thluachuah in kan pek le lam a kan hruainak hi kan harnak kong kan van ruat tikah cun kan thaba kan lung a re thei. A dik a hmaan bak. Asinain Pathian nih thil ṭha ei ve ding harnak kan ton zongah hnangamnak kan ngeih khawhnak dingah ram ṭhatnak hmun ah tiin kan umter. Ticun Pathian nih kannih Laimi Chinmi ah tinmi a ngeih hi thil dang si lo. Kha Joseph kha a ute sinah chim kha. E, vawlei cungah hin tefa nan ngeih nakhnga le nanmah cu nan dihlak in nan nundam nakhnga le nannih bu nganpi nan si nakhnga caah Pathian nih nan hmai i a rak ka kalter hi a si. Kannih hi Chinmi hna hi kan pupa nih an chimmi, kan nu le pa nih an chimmi cu Taluk an umnak paohpaoh ahcun restaurant a um. Kannih Chinmi, Laimi hna kan umnak paohpaoh cun biakinn biaknak um an ti cu. Cu bantuk i Pathian duhmi kan si. Pathian duhmi kan si hi Pathian nih fiang tein kan theih i an miphun hi an miphun hi vawlei hen hman khawh an si lai ti hi Pathian nih a thimmi a ruatnak kan si. Biapi ngai ti ru. Israel miphun kha anmah nih engtin nge Lai ṭawng khan an hnen ata hi Pathian ram cu laksak an ning a rah chuah tu hnam hnen ah pek an ning ti. An sinin thawngṭha kha chuh an si lai i a pechuak khomi a rah kho theipar nei khomi phun pek an si lai ti cu. Pathian nih kan miphun hmete chaklei a mi nih an nehsawhmi kha vulei ah thawngṭha a karh khawhnak ah a thimmi kan si ve hi a biapi tuk a sunglawi tuk. Kan si phak lo kan nih phak lo Pathian nih thawngṭha chim kho dingah a ruatmi kan si hi kan in theih hngalh a herh. Kan poisa hlan ahcun kan poisa in sullam a ngei lo. Tu cun dollar khat in sullam a ngei. CBCUSA India ram ah thawngṭha hi rak chim ve u. India ram hi minung zaze la pali lawng te hi khamnak hmumi kan si. Zaze la 196 hi ramhmui an si i khamnak hmu lomi kan si. Atu hin thawngṭha chimnak ah hin mi kan tling lo tuk le hong kan bawmh u kan ti le Pathian nih kan hruaitu le hna sinah bia chim i tu hin CBCUSA he ṭuanṭi dingin mission lei ah hram kan thok i annih cun keini nih missionary pakhat thlahnak dingah poisa har ngai kan ti kha fawi tein dollar za in mi pakhat thlah khawh si cu. Cuti si cun mi za kan thlah la ti kha fawi te khan an rak chim cu. Kan nih LEKBK caah cun thongriat van sam van pek kha har ngai cu. Kha bantuk khan Pathian nih kan nih Chinmi hna hi nan Khrihfa zong hi CBC USA mission lei hian nan ṭang ti ka theih tikah hin ka lung a hmui kai lawm. Hmailei zong hen kan ṭan deuhdeuh a herh. Hika hin Pathian nih a ram thlumnak hmang ding le a zeimaw hi kan cohlan ding zong in an kan pekmi si. Cu pinah cun zei ruangah dah Pathian nih a rumter kan si ti hi mirum kan si ti hi kan ruatnak um seh ka duh. US ram rum ah ummi hna hi cu England ram sap mirang ciocio zong khin US mi hna hi cu nan in duh deuh. An chimmi cu India ram ah mirang pahnih thawng an tla cu. Pakhat kha England mirang, pakhat US mirang. An in el. England pa nih nang Mirang English kan nan kan ti i Mirang holh zong na thiam lo kha a ti. US pa nih US ka si ka holh paohpaoh hi Mirang holh a si ti cu. Kha kha thong an tlaknak zong ah khan in US nak kha cu zeitin kan chim la an in duh tuk cu mu thei khan in ti tuk cu kha bantuk deuh khan Pathian nih ruatnak ṭhawng rumnak phunphun hi um sum le pai lawng si lo Fimnak kan fate hna hi nan nih nu le pa nan luh ah tu cun a mirang holh thiam lo zong nan um lai fel lo deuh nan si lai a hram thoktu te kan fate zoh hmanh u cathiam taktak an rak chuak i annih nih hin zei an ti lai annih hi Pathian nih hman a duhmi a si Thawngṭha vulei ah vulei ah hin Mirang pawl hi thawngṭha chim an kal zongah hin mi nih Mirang pawl hi an fim an ṭhatnak um an thlumnak um man seh an fim le an ṭhat lonak hi mi nih an theih cu India ram zong khin Mirang hi cu a huat an huat dan cu an duh lo. Hlan ahcun thawngṭha khan chim ko. Mirang kha mi nih an ngaihsan an si. Tu hin cun Mirang nawl, Mirang biachimnak in kan nih nih hi Pathian nih a thimmi kan si. Tu hi kan kanmah nih caan a si ve i mit cun Mirang pawl hi Khrihfa an zor. Kan Khrih kan nih hi kan karhcho lio si. Mah hi zong hin kan caan a si ve ti hi a lanter ti hi kan ruahnak um seh ka duh. Ticun Pathian nih a tinmi cu hika ramrum ramṭhatnak ah hin kan pu maw khika Myanmar ah harnak zeimaw kan siam tu te ruang lawng si loin hika hin a kalter tirtu ngaingai kan ti cun Pathian a si ti kha Pathian nih a kaltermi ka si ti hi kan ruahnak a um seh. Ticun hika hmun ah Pathian nih an kan kalter nak ruang cu kan u le nau hna tu ralzam in an um harnak ei ding nei ei ding din ding nei lomi bum kho bawm kho dingin cun cu pinah cun vawlei ah thawngṭha a karh khawhnak dingin Ral an rak zam i kan buai ngai i kan ti khawh lo. Lawngtlai lei nih kan rak chim popo kha US lei nih khan bawmhnak khan kan pe. Nanmah nih zong nan hong ra i ralzaam pawl zong kha bawmhnak nan pe. An ei ding an tin din nan pe. Mah khakha Pathian nih ti kho dingah hika a hruainak a kalter nak kha a si. Ticun tisa lawng si loin Pathian nih a goal a tummi, a tinmi taktak cu thlarau lei si ti kha. Thlarau lei si. Vawlei hi Pathian pennak ram a si khawhnak dingah kannih Chin miphun hi Lai miphun hi Pathian nih a thimmi le tu hi kan caan kan chance a Pathian nih a ruatmi a si. Cu ruangah cun thawngṭha chimnak kong ah hin kan ruatnak a um ve seh ka duh. Kanmah kan kal khawh lo zongah a kal khomi a thlahtu kan si a herh. Paisa thlahtu kan si a herh, thlacam ah bawmtu kan si a herh. Cun kan fale kan nau hna hi ca an thiamnak hi hika cozah rian an ṭuannak maw an pawcawmnak ding lawng kha kan ruatnak a um hlah seh. Annih hi Pathian nih thawngṭha chim dingah a training training a pek lio an si tinak zong hi nu le pa nih hi kan ruatnak a um seh ka duh. Ticun thawngṭha hi kan buaipi lai i thawngṭha lo nih hin a kan buaipi hi a tlau lai. Thawngṭha kan buaipi lai i thawngṭha lo ram buai i dothlennak u le nau kar ah i donak ti bantuk zong hi a dih lai. Thawngṭha kan buaipi lai i thawngṭha kan buaipinak hin sullam mual tampi kan nun zongah a ngei lai ti kha si. Ticun Joseph bantuk khan Pathian nih hika hmun ah kan kalter a si. Pathian kaltermi kan si. Pathian nih hika hmun ah an kan kalternak ah hin ruang a ngei ti kha kha kan ruat thiam cio ka zumh. Hmailei ah kan pastor mifim fel zawk hna an um i anmah nih zong nih fiahfai deuh in fiangfai deuh in an rak chim lai i ticun nihin ah hin Pathian tinhmi hi kan ruatnak a um cio seh. Pathian tinhmi a tlamtlinnak dingah Pathian nih a thimmi kan si. Pathian thimmi kan si hi cu enge in a ropui a sunglawi tuk si. Tu hin American president nih hin a ho poh tu maw hi hong mah cu hong kan ti piak rak ti hna seh. Kan lawm dan kan lawm ning le kan in ngaih ropui ning kha mu. Vulei uktu ramkhat uktu lawng inn ah khat bantuk nawl a nawl kha kan ngaih biapi kan ngaih i kan ngaih ropui cun lei le van uktu lei le van sertu Pathian nih a thimmi a rian ṭuan ding a thimmi kan sinak hi thil sunglawi le biapi ngai si ti kha kan ruatnak um seh. Ticun mah bantuk khan Pathian rian hi ṭuan usih. Thawngṭha hi vawlei ah a karhnak dingin Pathian pennak a tlunnak dingin mah hmun cio in fak piin ruan rian hi ṭuan usih tiin kan sawm si. Pathian nih Cathiang kan relmi le kan chimmi hna cu kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh.